Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan da di San Perpetua at Felicidad, martir. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu keng ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. Santa Perpetua at Felicidad, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Rose Supan, Dids and Lita David and family. Special intention, Joe and Rose Tolentino and family, Rosario Bondoc. Kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine. Birthday thanksgiving da di CJ Lance Gomez at Gertrudes Tañedo. Ordained anniversary, Father Eduardo de Leon, Father Pablo Sahagun, Father Deogracias Kergalang, Father Robert Feliciano, Jesus Manabat Jr. Speedy recovery, Crismel Dialca at Lerna Panganoran. Healing, Bel Trinidad, Lina Bonus, at Mario Supan. Safe travel, Riomar Panganoran. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo, at ding kaladua da di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Monsignor Felicito, Isidra, Cecilia death anniversary, Elisander 40 days, Honorato, Elvira, Rodel, Rodolfo, Dominador, Francisco, Elizabeth, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Josefina, Raul, Father Herwin, Armenio, Saling, Eneroso, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage a makatakip, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi na nu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a abak kekayu pu. Mayap a abak pu, Among. Ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, anting mikakapatad, aminan tala pa't pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang Ginung kekaming Dios, ikang banal, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang Aring makamal, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang misadya king kayarian para kekami, ibat pa king kamumulan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Bahu ta lang mamasa. O Ibpa ming mayupaya, ibalik mu kami keka, at katman mu ring kaisipan mi king kekang kabiasnan. Mipanuanan ke sana, kapamilatan ning pamagmasusi mi kaniting banal a panaun ning Kuaresma. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Levitiko. Ngana ning Ginu kang Moises, sabian mu karing memalen ning Israel, magpakabanal kayu, uling aku ing Ginung kekayung Dios, banal ku. E kayu manaku o mamirait o maglaram. E kayu mangaku king kapamilatan ning pamangamit king lagyu ku. Nung e yu mu rin tuparan ing pengaku yu, kalapastanganan iti king lagyu ku. Aku ing Ginu. E ye sasamantalanan o panakawanan ing ninuman, ni ipagait ding bayad ning taung kinua yung magobra. E yu ipagpaliban ing upa na kilub ning kabukas. E sa panagkasanan ing maklak, ni mabibiling sagabal king daralanan ning bulag. Tumakut ko king Dios, aku ing Ginu. Maging tapat kayu at makatuliran neng babie kayung kayatulan karing piamanuan arapan ning piukuman. E kayu mangabiran karing pakakalulu, ni tatakut karing mabandi. E yu kakalat ing nanu pa mang e tutu tungkul king ninu pa man, o magtestigu king e katutuan, ban mipahamak ya. Aku ing Ginu. E kayu tatanam mua laban king kaninu pa man. Nune, makipagsalita kayung tapatan keya, ban e kayu mikasala king uli na. E ko mamablas kaninu man, ni tatanam samang lub. Luguran ye ing kalupa yung tau, antimo ing pamaglugud yu king sarili yu. Aku ing Ginu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Ganap ya ing kautusan ning Ginu, babie yang bayung bie king tau, apanaligan lang tuntunan ning Ginu, kabiasnan babie ra king taung alang balu. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Ding kautusan ning Ginu matulid la, ninuman ing tupad tula ing kamtan na. Ding utus ning Ginu ustu la, babie lang sala karing mata. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Karapat-dapat ing gumalang mitmung takut king Ginu, sukat manatili iti kapilan man. Ding atul ning Ginu pawalang katutuan at makaturilan la ngan. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Ding amanung lalwar karing labi ku at ing pamibule-bule ning kakung pusu, maging katanggap-tanggap la sa arapan mu. O Ginu, a pekabatu kung matibe at kakung talapagligtas. Ding amanu mu, Ginu, espiritu la at bie. Parangalan tayu pu ing mayap a balita. Ligaya keka, o amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, o Ginung Jesucristo. Ligaya keka, o amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, o Ginung Jesucristo. Sabi kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pangaku na. Ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Ligaya keka, o amanu ning Dios. Ligaya keka, ligaya keka, o Ginung Jesucristo. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Potang datang ne ing Anak ning Tau antimong aring makamal, at ing sablang anghel a kayabe na, lukluk ya king mal a trono. Mitipun la arapan na ring sablang tau ning mabilug a yatu. Kanita, pikawan ya na la karing aduang tapuk. Antimo nung makananung ing pastul kakawanan na la ring tupa karing kambing. Ibinil na la king banda nang wanan ding tupa, at ding kambing king banda nang kaili. At sabian na ning ari karing atyu king banda nang wanan, "Munta kayu keni, ikayung benedisyunan nang Ibpa ku. Munta kayu keni at tanggapan ye ing kayarian a misadya para kekayu manibat pa king pangalalang na ning yatu. Uling meranup ku at pepakanan yu ku. Mau ku at pepainuman yu ku. Dayuhan ku at tinggap yu ku karing pibale-bale yu. Lubas ku at pepaimalanan yu ku. Mesakit ku at liningap yu ku. Atyu ku king sukulan at delawan yu ku." Ipakibat da kanita ring taung makatuliran, "Ginu, kapilan da ka ikit danupan at pepakan da ka, o mau at pepainuman da ka? Kapilan da ka ikit dayuhan at tinggap da ka karing pibale-bale mi? O kaya lubas at pepaimalanan da ka? Kapilan da ka ikit mesakit o atyu king sukulan at delawan da ka?" Ngana makibat ning ari karela, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, ing nanumang depat yu king metung kareting malating diling kapatad ku, kanaku yu depatan." Kaybat sabian na karetang atyu banda nang kaili, "Dumayu kayu kanaku, ikayung misumpa. Munta kayu king alang anggang api a misadya para king diablo at karing anghel a kampun na. Uling meranup ku, dapot e yu ku pepakan. Mau ku, dapot e yu ku dininan inuman. Dayuhan ku, dapot e yu ku tinggap karing pibale-bale yu. Lubas ku, dapot e yu ku pepaimalanan. Mesakit ku at atyu ku king sukulan, dapot e yu ku delawan." Kanita tumutul la, "Kapilan da ka ikit danupan o mau, o dayuhan, lubas, masakit, o atyu king sukulan, at e ra ka seupan?" Ngana makibat karela ning ari, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, kapilan man pigkaitan yeng seupan ing metung kareting malating dili, aku ing pigkaimutan yung saup. Nya munta la king alang anggang kaparusan, dapot ding taung makatuliran, munta la king bie alang angga." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilya. Magandang morning po sa lahat. Good morning po. Mayroon pong isang kwento, isang tatay ang may pinagawa sa kanilang bahay. Nagreserba siya ng isang portion sa bahay nila na, at pinagawa sa karpintero. At doon ay inilagay lahat ng mga trophy niya na nakuha sa paggo-golf. No? At yun ang laging binibida. At ibinibida sa kanyang misis. No, yan, sabi niya, "Ang dami kong nakuhang parangal sa aking paggo-golf." Laging yun ang binibida ni mister. Minsan, siguro nainis si misis, may pinagawa din sa parte ng kanilang bahay. At alam niyo ang anong sinabit niya? Mga birth certificate ng pitong anak nila. At sabi ni misis, "Kung binibida mo yung mga trophy mo, ayan, mga pitong buhay ang iniluwal ko sa aking sinapupunan," sabi niya. Ano nga ba naman ang mas matimbang? Yung mga trophy na nakuha sa golf o yung pagsilang o panganganak, no, ng pitong bata? Pagsilang, yung pagbibigay buhay sa pitong anak, no? At baka nga sa mundong ito, eh, baka kung minsan ano-anong mga binibida natin, kung ano-ano yung pinagmamalaki natin. Marahil, eh, mga diploma na mga natapos, o tulad niyan, mga tropeyo at mga parangal na bagay na galing sa mga tao. Pero baka yan ang di mahalaga. Baka may mas importante kaysa diyan. At yun nga yung pagkalinga at pag-aalaga ng buhay. Ano? na siyang pinapaalala sa atin ngayon ng ating ebanghelyo, sa ating ebanghelyo ngayon, na pag tayo'y namatay, ano nga ba naman kaya itatanong ng Panginoon sa kabilang buhay? Itatanong kaya sa atin kung magkano naging sweldo natin? Na kung anong mga titulo natin dito sa mundo? Na, eh, hindi eh, kundi ang itatanong eh kung anong ginawa sa kapwa, ano, kung anong ginawa sa mga nangangailangan, sa mga nagdarahop, no? Sabi ng Panginoon, "Ano man ang ginawa niyo sa mga kapatid niyo, ito ay ginawa niyo sa akin." Kaya ngayong panahon ng Kwaresma, ito yung ating pagnilayan at tignan sa ating sarili. Na ano bang ibinibida natin? Ano bang pinagmamalaki natin? Huwag nating kalimutan ang kinagagalak ng Diyos sa atin ay yung ating pagmamahal, pakikiramay, na pagtulong sa kapwa, sino man sila. At siyempre, laging nagsisimula ang pagmamahal sa kapwa sa pagmamahal sa mga nakakasalamuha natin sa araw-araw. No, nagsisimula sa ating pamilya at sa mga kasama natin sa trabaho. Amen. Yan po yung ating dulog sa penitente, mga kailingan, tayong lahat na pinapaalala ng banal na kasulatan kung anong tunay dapat pahalagahan sa buhay. At ito yung ating pagmamahal, pagtulong sa kapwa. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, gawan mi sana karing kalupa ming tau ing mayap, uling keka mismu karin mi gagawan iti." Ginu, gawan mi sana karing kalupa ming tau ing mayap, uling keka mismu karin mi gagawan iti. Para karing sablang kayanib king Santa Iglesia, ing karelang malalam at makaibpang lugud, agyagan no sana ring sablang tau king kawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mi sana karing kalupa ming tau ing mayap, uling keka mismu karin mi gagawan iti. Para karing sablang aguman a mitatag ban pakasngawan ing makataung kasakitan, isundu ra sanang palabungan at palaganapan ing karelang mayap a kararaptanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mi sana karing kalupa ming tau ing mayap, uling keka mismu karin mi gagawan iti. Para karing sablang daralan kasakitan at milalako kapanaligan, tumula la sana king beluan a i Kristo inanib na ing keyang sarili karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mi sana karing kalupa ming tau ing mayap, uling keka mismu karin mi gagawan iti. Para karing sablang kayanib ning kekatang komunidad, mabiasa la sanang manakit kang Kristo king balang metung kekatamu, lalung-lalu na karing kapus palad king kekatamung kapamisanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mi sana karing kalupa ming tau ing mayap, uling keka mismu karin mi gagawan iti. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, saupan mu keng maging mapaglunus a kalupa mu. Akit mi sana i Kristo karing anggang kapatad mi, lalung-lalu na karing mangailangan lingap at lugud. Ing mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karin. Manalangin kayu, pakamalan kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian at ikaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, iting ain ning lugud mi, maging karapat-dapat ya sanang tanggapan mu. Ibayu na sana ing bie mi, at iatad na kekami ing pakalulu mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Aduan mung ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan ming palpikasalang ugali mi at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamayubing kinabus mu, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalu na ding talasuyu mung di Among Felicito at Padre Fernando, kambe da ri Jose, Rolando, Eliza at Eduardo. At ding aliwa pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king amayang talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamang ining mangangas, manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. E pu, mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nyanuan tang makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Iti ya ing Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit, king pamaglinlang, ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palagi yang galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itamu ngan pu, pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botanti ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan niting sakramento, makapagsaya ke sana king makakayap mung upaya, at tatakman mi ing magligtas mung lugud king kaisipan at katawan. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. So, paalala po, bukas hapon ang ating misa. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, ume tanang luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, maraming salamat. Tuki kanaku, arapat. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nong susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayuno o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya kareng miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.